Apa itu? Saya ajak makan, saya kenal-kenalan sama saudara-saudara saya di sono. Ajak makan, biarin Ansu mati juga nggak apa-apa. Sono! Biasa banget lo. Ansu jadi kayak anak tiri. Buru banget baju hijau nangis. Pantes di mana? Daripada gue butuh jantung, mendingan gue makan nangis. Hancur tuh. Ya, Pak. Jangan mentang-mentang jadi hansip lo ya. Tuh, rasain. Nagih lo sembarangan. Rasain Lo bilang gue belum bayar berapa bulan? Rasain lo. Berapa bulan? Rasain. Pak Amir marahnya lucu ya. Lo orang marah dikata lucu. Jadi 2 bulan Pak Amir. Oh, mau belajar jadi koruptor kecil lo ya? Hah? Tuh, makanya mau korupsi lo ya? Mendingan penting koruptor. Apa koruptor? Belajar tahu nggak? Belajar. Percuma ada hansip di kampung, ban mobil hilang. Semua motornya Pak Ridwan hilang. Anak perawan orang hilang. Hilang. Lu ngapain lo? Ya, biarin aja yang hilang punya dia kan, bukan Pak Amir. Berarti kan nggak tanggung jawab lo. Mana tanggung jawab lo sebagai orang keamanan? Jangan ngomong aja lo. Benar, Pak. Benar, Pak Amir. Saya ini selamat nggak ada yang hilang. Paling hilang di utang, Bu Eti. Nah, makanya. Lah ini hancur nggak hilang? Tabrakan, tabrakan. Tabrakan apa tadi? Orang tanggung jawab, tahu nggak? Nah, datang lagi yang sarap dah. Ini. Tete. Masa saya dibilang belum bayar? Kerupuk 2. Siapa? Kerupuk. Buset, jajan kemari. Ya, jajan kerupuk. Dedek. Dia nagih saya. Nagih saya 2, 4, berapa bulan? 4 bulan, katanya belum bayar 4 bulan. Ya, 102. Iya kerupuk 4 bulan katanya belum bayar. 4. Ah. 4 loh. Hah? Dia mau urusan kerupuk nih, gue tebak nih. Jangan 2 100, bukannya 4. 2. 2 100. 2 Ini 4. urusan apaan? Hansip. Kerupuk 2 100. Hansip ini lah, salah ngomong lu. Bukan ono gue ngomong sono, lu nengok ke gua sih. Pak RT, ini bukan lantaran kerupuk. Bukan. Mau. Makasih, makasih. Ya, iyalah. Bukan lantaran kerupuk. Duit mana? Ya. Putus. Ya lagi. Orang kata bukan lantaran kerupuk, bilangin ngapa, Pak sih? Kita jadi RT, jadi petugas harus loyar. Bener. Loyar cepet. Nih buktinya royal. Gue curiga sama lo. Lo jangan-jangan pakai duit iuran lo. Lo pakai ini, pakai emas dari mana lo? Hah? Mertua saya jual tanah. Oh, mertua lo jual tanah, gue kira duit iuran lo ambil lo. Ini ada apa ini? Ini saya datang kemarin, nagih duit ronda menirin, nirin nggak ngaku. Saya panggil Pak Amir nggak terima, kan memang belum bayar 2 Kan bulan. saya udah bayar. Begini Pak Amir, dia kan namanya benar namanya bujang yang tiap hari kita omelin. Lah. Itu nggak enak. Ini salah jalur nih, salah jalur nih. Nggak, saya memang nggak enak ditagih lagi soalnya udah bayar. Nah, Nah, salahnya apa yang Merin? Nah tuh kan. Ini ngapa jadi Bapak ngomong bagaimana sih? Kok gua lu salahin? Lu salah madep sebelah sini lu tuh. Nih, ini iuran ronda keamanan ditagih. Udah dibayar 2 bulan ngakunya belum. Saya emang nggak diomelin sama dudungan saya mah. Ngomong gitu? Mari. Nih dia yang ngomong. Ngomong apa mulai? Apa tadi diri ngomong begitu kan? Soal duit ronda 2 bulan ini ada bukti itu kalau emang udah tangan tanda tangan. Itu mah namanya itu mah buku pembayaran ronda itu mah. Emang kemana sama kredit? Ini. Udah, gua gampar lo. Pak Amir udah bayar belum? Pak Amir belum bayar. Dia mah orangnya nggak denger apa. Masa ngomong kaya kagak mau bayar. Lah, ngomong udah kayak banci. Gedeg. Enggak, pokoknya itu mah Bapak RT anu ngurusin. Lu ngomong lu macet amat sih dia. Sekarang bayar aja Pak Amir. Kalau Pak Amir nggak percaya sama saya, itu ada PRT, saksinya tuh. Ini begini. Ya mengenai kalau nggak ada uang sih nggak menjadi persoalan. Nah iya dong. Ya kalau ada mah bilang ada. Ya kalau nggak ada mau dikata apa? Tuh kan kerupuk mah habis jalan terus. Ini kagak ada nggak jadi persoalan apa-apa, penuh udah bayar kan bagaimana sih? Oh, emang gua ini main-main baru kerupuk. Ya, elah. Kerupuk ini makanan mau bazir tau nggak? Lo kagak percaya sama gua namanya. Ampun, ampun. Liatin dulu kan. Saya udah bayar. Mali masih lagi. Lu ngomong dong lu. Orang lagi ngadat bagaimana? Kerupuk aja gepeng. Ya belum tau gua kali. Adalah. Ya sekarang mah begini aja nih, selesaiin sama Pak RT, Pak Amir kalau Iya. emangnya duitnya nggak ada. Gua nggak suka kalau gua dibilang belum bayar 4 bulan. Apa-apaan gua? Mau suka mau kagak. Terserah Pak Amir kalau emang kagak suka. Yang penting Elah, ini bukan main dah. Dagangan orang ini ntar kudu siapa yang bayar nih? Duit kamu ini. Uang nggak ada. Nggak apa-apa, besokan bisa. Kita harus bijaksana. Aduh, nanti saya belanja ke induk gimana modalnya? Dulu belanja apaan? Orang ngomongin duit ronda, belanja lagi. Duit ronda. Duit apa lu? Ini kerupuk. Reken sedekah sama RT sama Hansip. Sedekah Paling ada harga berapa sih dagangannya semua? 500 semua. Dagangannya semua paling ada berapa duit? Kerupuk tuh kantongnya 500. Kerupuk apa 500? 500. hancur lagi nih, hancur lagi nih. Jangan. Kan main dah. Pada ngadat mulu sih. Jangan dong. Udah, Pak. Belum tau gua kali, belum tau gua. Jangan Pak RT. Jangan Pak RT. Nanti saya susah. Nanti saya susah lagi. Nanti saya susah. Saya minta surat jalan jadi nggak bisa lagi. Jangan. Udah nggak apa-apa, udah. Pak RT, tambah lagi Pak RT. Pak RT. Mau macem-macem sama gua. Udah, Pak RT. Ngadat kayak gitu kerupuk kagak mau dibuang. Kembali lagi Pak RT deh. Nanti surat jalan saya nggak bisa lagi. Kapan gua bayar itu? Nggak usah deh Pak RT. Udah. Lu jangan nyari gara-gara aja digambar Pak RT mampus lu. Sekarang Pak Amir kalau emang duit hari ini nggak ada, asal Dia nggak bilang gua nggak punya duit. Ya bayar dong. Saya kan mau berangkat. Tugas saya bukan di sini doang. Udah, Buku ini lihat, gua udah bayar apa belum? Lu jangan jadi orang yang korupsi lu ya. udah. Ya, Mana? Kita mah tugas kita lo, gua yang nyariin lo. Ya. Gak apa-apa. Ini bawa nih, Ro. Ya. Mana, Pak RT? Udah bawa. Waduh, Bawa. bukan apa jadi enak saya nih. Tambah lagi Pak, jadi enak mah. Tambah lagi Pak RT. Nggak bisa jadi enak orang. Ro, Kalau gitu supaya gampang saya minta surat jalan. aduh. Aduh. Apa-apa gampang. Jadi banyak, Ro. Mali itu. Aduh, Kuro ah, bukan aja kuro ah. Buat lagi Pak RT. Wah, bukan Soalnya- apa, Ro. Repot kan di rumah. Aduh. Ya ogah-ogah diem aja. Enak. Ah, kuro bener Ro, nih gua bener nih. Saya minta surat jalan gampang Pak RT. Wah, ah, kuro macem-macem aja. Aduh. Udah gede. Enak diajak muter-muter sama Pak RT di kampung Bengek sini, Cing. Dari tadi kagak nyampe-nyampe, tapi pegel. Dengar, Pak RT. Dia ajak kemana keponakan saya? Si Endah itu. Kata, Iya, ini saya ada cucu saya diajak kemana? Apa gimana sih katanya? Dia katanya cucunya Nori. Iya, emang cucu saya diajak kemana? Ma. Dia baru nyampe. Siapa? Iya. Diajak, Tanya diajak aja. jalan-jalan. Ngapain lu sini? Bukan kerjaan diurusin. Malu, jangan ngomel di mana-mana, malu. Sono apa? Jujur kayak anak Ke warung. sono, Malu, ngomong pelan-pelan di rumah. Pegang. Ya ilah, ilah lo, naruh tas ini. Dada gua sampai sakit banget, minta ampun. Pak, Pak RT maaf, Pak. Pak, Jatuh kemana, kek? maaf, Pak. Maaf saya ya. Saya orang lagi semua. Sini, Nek, sini, Nek. Ini bisa diajak. Tanya aja dah. Sono! Kalau orang angkrak gunggruk dulu loh. Ini datang ke Ngomel aja, besok sono ngomel. ke kantor kelurahan. Iya. Cewek lu. Begitu sampai di kantor kelurahan, Apa boleh ya, anjing punya untung. minta diantar. Makan untung. Tanya aja. Iya, Enda diajak muter-muter ke kampung Bengek sini, diajak dikenalin sama warga kampung Bengek. Pak RT sih maksudnya baik, dia ngajak Enda makan, ngajak Enda dikenalin tuh Enda di seluruh ini nih, di kampung Bengek. Terus diajak ke rumah saudaranya, nggak tahu maksudnya apa itu. Saya ajak makan, saya kenal-kenalan sama saudara-saudara saya di sono. Ajak makan, biarin Ansu mati juga nggak apa-apa. Sono! Biasa banget loh. Jadi kayak anak tiri. Buruk banget baju hijau nangis. Pantes di mana? Daripada gue butuh jantung, mendingan gue makan nangis. Ya dah, Bu, saya mau balik ke kelurahan, Bu. Mana? Nanti aja minum kopi dulu. Nggak usah, saya mau orang nggak boleh kemana-mana. Iya, Bang Mali sini dulu. Ya, biarin gue balik kelurahan, gue dipel. Kita ngobrol-ngobrol dulu di sini. Nggak usah, nggak penting, gue mah ansip. Nggak apa-apa, sini aja Penting dulu. apaan sih begini aja? Bang, Emang orang yang begitu. makan. Ada ada Yuk, makan beda sama sambal asam. Biarin saya nggak makan. Cuman banget loh. Makan ada ikan peda, ada sur asem, ada sambel, ada lalapan, ada jagung monyet. Yuk. Nggak usah repot-repot lah. Tapi apa boleh buat lah. Pak RT makasih ya dianterin. Ngapain apa boleh buat? Ini, ngomong-ngomong ini udah sampai namanya ya nggak? Iya, Berarti Pak RT. udah selamat, saya mau pulang nih. Tapi ya, ini cucu saya nggak diapa-apain kan? Enggak, Neng, enggak diapa-apain. Balik lagi. Pak Lurah nanyain stempel yang di kelurahan, kuncinya mana? Stempel Pak Lurah nanyain, stempel di kelurahan mana? Nggak boleh orang nanya. Aduh. Pegang. Bareng gua, tuh kayaknya. Pak Lurah nanyain. Ya, Pak RT, makasih banyak Pak RT. Pak RT. Pak RT makasih ya. Makasih Pak RT. Bang Ali makasih ya. Terus sekarang gimana katanya udah jadi penyanyi dangdut? Iya, tuh dia. Enda nggak sempet kemari deh, Cing. Silaturahmi mencing.